Hello, golte ho, nabonun thusim ngai dingin kahin lem kit uve. Ahile tuchan a hin, amun amun a thilsoh kidang tahtah jat chom chom tampi, time travel ho ahin, aliens ho ahin, ahilou jongle, angailou bang tah a thilsoh ji paranormal event ti ho jat jat in het tei diu ahin. Hiche ho tabang bang a chun tuni a hin jong thilsoh chom jep khat hi ina sei diu ahin. Hiche thilsoh hin ichan a nalung akidansah jou em ti ajo chan ina ngai dingin ikitem u ahi. 1997 kum a chun Washington State of America a Ellensburg gamsung mun khat Manassas Ridge kiti na mun a hin gambeh neocha khat hi ana umin. Hiche gam neipa chu amin Mel Water akitin ahi. Hiche agambeh sunga chun twikul tabang khat leiko khat hi aumin, hiche chu twikul toh akilo vangin twikul chet vang ahipon ahi. Mel chu muna achen masanga chun, chulai a ana cheng mi ho chun, hiche kokhuh mun a chun, nen le buh ho ana pai jiuvin ahi. Mel jong chun chutima a chun amangin, thilse ho, gari keng luisa ho ahin, fridge sesa ho ahin, ahilou jongle, thil dang dang ase taphot chu chu mun a chun apai jin ahi. Ahile, Mel chun, hiche mun hi iham khat ati e ti chu ahin hedoh tan. Ipi tia hiche leiko hi nen chujat akipai jou nunga jong dim thei mong mong lou hiding ham ti hi alungin ahin boipi pan tan ahi. Ahile hiti chun thil kidang jo cheh cheh ahin hetdoh be be kit tan. Hiche leiko kom jeng cha jong chu a uicha chun anai ngam hih helin. Hiche leiko nai a chu apui teng le tol chu akhut in akhut jin thil phalou khat a kona kihuhdoh go hile akilom jin ahi. Ahile Mel in radio khat anei in, hiche a radio jong chu leiko nai a chu ichoi le mun chom be be a hetkhah lou lou signal ho po ahin man jin. Chua kona chun Mel hin hiche leiko hi ato umlou hi ngap inte ti hi ahin geldoh tan ahi. Hiche leiko hi ako alet dan chu feet 9 le akeh vel ahin, achung lama kona chun feet 15 chan tabang hi aning ho a chun song akikam suh in, hiche bana kona chun imadang jong akimu thei tapon athim lha jingin ahi. Mel chu ngaman mi jong ahi jeh chun ama hin ngamatna ngakoi ho khu saotah anei in, hiche angakoi a chun thil gih deu tah khat hi akhin in, hiche leiko sunga chun ana lhah lutsah in ahi. Ahile hiche khao chu feet 4500 chan gei in akhesuh in, ahinlah anoi lama kona chun thil gin imacha jong ahung kijadoh pon. Thil khat beh agah tah khahna ham ahilouleh twi neo khat beh agah suh khahna jong akija hih helin ahi. Ahile Mel chun chuche ngamatna khao ho chu tampi jong anei nalai in, khat chu feet 5000 chana sao cheh ahin, hiche ho chu ajop man man in hiche leiko a chun alhung suh suh jengin ahi. Ahile hiche khao ho chu aman jou kei nunga chun akhao chu kilometer 24 chana sao ana phasuh tan, ahinlah leiko ato chu aphasuh naipon ahi. Mel chun hiche leiko chu leiko maimai hilou ding ahi ti chu ahin hedoh tan. Ama seh helouvin a inheng, a inkom hon jong hiche leiko chu akidanna khat ahedoh tauvin ahi. A inheng ho khat chun aseiyin, masang jep a chun a uicha kivah khat hi athi in, hiche leiko a chun ana pai in ahi. Ahinlah ni phabep jou a chun hiche uicha athi a apai mangsa chu gamlah a ana lhai lele avel a amu kit dan aseiyin ahi. Hiche uicha chu ama a mong mong ahi ti chu angong a akibu a collar a kona chun ana hedoh thei in ahi. Ahile uicha chu amin in akouvin ahi jongle ahetapon, midang uicha abang tan, leiset danga kona hung hile akilom hel jeng tan ahi. Ahile Mel chun hiche leiko thuchen hi ahetdoh teitei ding chu alunggot lheh jeng tan. Hijeh chun radio show minthang tah Coast to Coast AM kiti Art Bell in host abol te chu invite ana bol in, hiche show hi America pumpi in ajah soh kei thei a kibol ahin, masanga thil kidang thu UFO ahin, alamlou tah a thilsoh jat chom chom thu ho a ana kihoulimna ho jong chu mihem million sa simin ana ngai uva, ana jah soh kei u ahi. 1997 kum a 21st February ni a chun Mel chun hiche radio show te a host pa Art Bell chu ana kouvin, ana kimupi in. Chua kona chun Mel twikul ahilouleh Mel leiko chu ahung minche doh panin, vannoi pumpi in ahin hedoh pan tan ahi. Ahile hiche thu chu radio a ahung kisei a, ahung kihoulim jou u nikhat jou a chun thil kidang tah khat ahung sohdoh pai ngalin, Mel chu a in lam jona ana che laiyin, alampi chu ana kiting tan tan. Helicopter ho chu vanlai a chun aleng le un, tol a chun sepai tampi aumun, machine len tahtah jong amun a chun ahin polut tauvin, hiche mun a chun lenna akitangin, nache lut theilou ding ahi, tin ana seipeh tauvin ahi. Ahinlah Mel chun chuche muna chu meikong ima jong aumlou dan le huikong kitahna nung jong imacha aumlou dan chu amun, huikong kitahna nung hile akilom hih beh in ahi. Ahile Mel chun aseiyin, hiche hi keima gam ahin, iti dana neilutsah lou ham atin ahile, civil vona kivon khat chu ahungin, hiche mun hi nagam ahitapon, press ho koma complain bola nache ahile, nagam sunga hi drug lab kimu a kisei ding ahi tin, Mel chun hiche mun chu adalhahna dingin ana gih tauvin ahi. Ahile adinmun chu ahung khohse cheh cheh tan, sepai ho chun Mel gam beh jouse chu amaho thuneina noiyin akoi tauvin, Mel chu lut jong alut thei tapon, ipi thu ipi la um ham ti jong ahet be thei tapon ahi. Hijeh chun hiche leiko chu thil kidang khat in ahung um cheh cheh tan, ni phabep jouvin Mel chu Art Bell show a chun kouvin ana um kit in, chea chun a inheng ho khat in hiche leiko a kona chu thil avom avom jeng khat hi ahung doh amu dan aseipeh chu ana seiyin ahi. Art Bell le adang dang ho jong chun hiche lai mun lah vel a chu thil kidang tahtah sona lah mi manna mun ahilouleh alien ho kimu jina mun ho ahi tin aseiyun. Hiche leiko chu leiset dang khat jotna lampi jong hithei ahi ti atahsan dan u aseiyun ahi. Ahile miho chun hiche leiko thu ahin theory jat chom chom amaho lunggel le atahsan dan ho ahin sei pan pan tauvin. Mi abang chun hiche mun hi Earth Energy Line Portal khat hinte atiuvin. Abang chun hiche mun hi mun ong kotpi khat, thil ho hi phat chom beh khat a amanna thei mun ahi atiuvin ahi. Ahile Mel chu show a dingin avel vel in amun amun ahin kou kou jeng tauvin ahile, nikhat chu show khat a jao dinga achena ahin, achena ding mun lhung louvin ana mangpa tan ahi. Chujou chun news thuthang khat ahung gingdoh kit in, hiche chun asei dan in, koi ho ham ami kihelou themkhat hin Mel hi $3 million sum hi kumseh a amu jing dinga offer ana bol un. Hiche na dinga chu ama hin chuche agam beh chule achenna gamsung adalhah dinga ana kitem u ahin. Hitichun Mel in jong hiche offer chu ana kilah in Australia gam lamin ana che tai akitin ahi. Ahile kum phabep jou ahin America a a inkote ho angai jeh in ahung kile kit tan. America ahung kile le achun achunga hin thil kidang tah ana sohpai kit ngal in ahi. Mel chu bus khat a ahung touna ahin, bus sunga chun mi ahung kinah un. Hiche boina sulham din police ho ahung un, asunga tou passenger jouse chu thudoh anei ngal tauvin ahi. Mel chu bus a kona chun apuilha un ahile, chomlou kah in amai ahung thim in kho ahe tapon ahi. Chujou a kho ahin hetdoh jou nung chun ni 12 ana che man tan. Kho ahin het a chun San Francisco a khopi sung lampi neocha khat mun ahin ana um in, asum pohna wallet le achabi ho jouse ana kilamang tan. Akhut a chun lou kikapna maha ana um in ahi. Ahile Mel chun thil che dan jouse chu ahin hethem tan. Achunga hi thil nasatah khat lhung ahi ti jong ahin hedoh tan. Hiche chu thil dang ahipon, a bank account a sum jouse ana kilamang kit tan ahi. Ahinlah hilai a kidang tah khat chu ahile, hiche asum kiguhmangna a chun evidence imacha akimu pon, ama het in jong imacha akibol ahedoh pon ahi. Chutoh lhon chun thilsoh dang khat jong ahung kisemdoh kit tan. Nevada a chun Native American tribe ho chun Mel chu ahin contact un. Leiko dang khat jong kholna nanei nom em tin dohna anei un ahi. Hiche leiko anina pa jong hi amasapa a toh hatah in akilouvin, ahom alet dan chu feet 9 mama in alen in. Hinlah hiche anina pa hin asunga chun thih a kisem ring le thih lhou tahtah a kisem adan dan in aum in ahi. Hiche leiko hi agam mihon reserve abolnau gam a um ahipon, japi gam beh khat Vasquez kiti mihon agancha ho avahna jiu gam laiya chu um ahi. Mel le Vasquez miho chun hiche leiko chu ahin khol pan un, bucket khat ahin tui akoi un, hiche chu khao in akhit kit un, leiko a chun akhai lha un ahi. Ahile chomkhat jouva ale khaidoh uva chun, hiche tui bucket a akhai lhah u chu ana tangin ice ana kisoh tan. Chuche ice chu ice maimai jong hilou, a ice chu che jong ache pon, vot jong avot pon, jun jong ajun lha pon ahi. Ahile hiche leiko kidanna jong chu mit a mu thei dingin ahung kilangdoh pai ngal jeng tan. Ahile chujouva thil hung soh kit ding chun mi jouse hatah in alung kichatsah be cheh jengin ahi. Vasquez miho khat chun aseiyin, pha nasa ahile asunga khun gakum lha ing kating, anoi lama khu ipi um mong mong ham kamit tah in gave inge atin. Ahinlah hiche boldoh ding chu ama dinga jong safe lou ahijeh chun Mel le adang dang lamkai ho chun ana kham un ahi. Chusanga chun kelngoi khat hi ana khaisuh jo un. Hiche kelngoi chu thil koina lo lentah khat ahin akoi un, akhai lhasuh un, feet 1000 chan geiyin akhai suhsuh nalai un ahi. Ahile feet 1000 aphahna a kona chun ale khaitou kit un ahile kelngoi chu ana thi tan ahi. Apolamkai a kona vet dingin kelngoi chu ahoisel nalai in akisuhkhahna nung imacha jong aumpon. Ahinlah asunglang chu kidang tah in atahsa pumpi chu ipi ham khat in alo dim in asunga chun twi kisung dim abang in ahi. Kelngoi chu a-oi a-at keh uva ahile asunga kona chun gancha khat hi ahung doh in, hiche gancha chu twi lah a sa jat khat seal kiti ho anou toh khun akilou in, ahinlah amit chu mihem mit toh akilou kit in ahi. Chutichun mihem ho chu aven table ning lama chun olcha in akikhin phei phei in, leiko lama chun lelut kit nomtah khun akilang in ahi. Hitichun Mel chun leiko aning a chun agakoi in ahile, leiko sunga chun achomlha in amang paipai kit tan ahi. Mel in athilto le athilmu ho jouse chu akisemthu sci-fi movie ho toh abang jeng tan, Coast to Coast radio show a host pa Art Bell chun Mel kom chun aseiyin, nathilmu jouse hi tu hi atah a naseidoh phat ahitai atin, lim hihen lang video record naboldoh jouse chu vannoi mite mitmu dingin hin podoh tan atin ahi. Mel jong chu anomtah in Nevada a akile a evidence jouse ahin chomkhom a ahin suhtoh ding, chujou tengle show abol kit na tengle abona avetsah dingin akitem in ahi. Ahile hiche show abol ding niu chu ahung lhung tan, hinlah Mel vang chu ahung kinungle kit tapon ahi. Tamtah vei call abol bol jeng vangun donbutna imacha amu tapouvin, ni phabep jouvin a number jong chu ache tapon ahi. Ahile hiche dinmun a chun dohna jat jat ahung umdoh be cheh cheh tan, mi abang hin Mel hi kidnap abol uva mangkha ahidem ahilou jongle, hiche thu kisei ho jouse hi semthu, jou thu hiding ham ti ho jat jat lunggel in ahung kilang in ahi. Hiche leiko teni hi ani ni in secret agency hon asel mang un, Google Map a konin jong aladoh uve akitin ahi. Chunia Mel amanna nukhah pa ni a kona chun tuni chan a hin ama hi ageina lam akihepon, hoilang gam a um a athi ham ahing ham ti jong akihe tapon ahi. Hijeh chun Mel Water leiko kidanna thutah le thuguh hi koima ahechen aum thei tapon, ahile hiche tobang leiko kidang tah hi um mong mong a tah mong mong hiding ham, ahilou jongle hiche Mel Water in akisemthu mai mai hiding ham, ahilou jongle atah ahi ahile hiche leiko hi leiset dang che le pot lena kot khat tou hiding ham ti jong hi lunggel in ahung kilang in ahi. Mel Water leiko thusim hi internet a dinga jong ngolhoi tah thusim khat in jong akihe in, hiche Mel Water leiko hi nahon itobanga lunggel nanei uvem? Government le secret agency hon hiche mun teni hi vannoi mihem ho a kona aselguh mong mong u hi aham ti ho hi thuchen akihethei tapon, hijongle comment section lama eimaho lunggel ngaidan ihin share thei u ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, nabonun stay safe and stay blessed.